begini. Sehat. Lah, dulunya dikabarin 2 minggu lagi mati. Nih, Kok jadi sehat begini? Kita tunggu-tungguin yang mati, penghabisan kita yang pada mati begini sakit emak nih. Pak Hansip. Tolong bawa ke dokter saya dong, Pak Hansip. Hah? Bawa ke dokter saya. Saya nggak ada waktu. Nggak ada waktu. Pak RT. Hebat juga nih urusan. Ada orang ada. Ayo jemur pada. Nungguin waktunya aja. Pak RT nyumpahin saya. Ya bukan kita ini yang kali. Ya, urusan mati kan namanya. Mati kan, kalau mati mah kan itu namanya urusan. Nah, itu makanya. Wah. Ini udah lama, Le. Mata orang dikelet begitu. Matanya udah pucat. Bisa jadi pucat, tidurnya kurang. Nunggu aja waktunya lah. Lah, saya disumpahin teh. Enggak. Dia suka bercanda orangnya. Nyumpahin orang. Udah, Pak RT. Udah. Orang disumpahin. Kita juga pengen sehatin orang. Le kan kuburan yang ono kan masih ada tempat masih. Yang sebelahnya ada, belum dibuat siapa-siapa. Jangan dikasih orang-orang dulu, Le. Buat ada tempat ada. Tempat buat siapa? Ya nanti buat emak, paling buat siapa lagi? Emak sama Kuro berdua sono. Masa mau keluarin? Udah jangan nangis soal umur mah, kita serahin aja sama yang punya. Begitu kalau emang pada waktunya mati ya mati, gitu aja. Enggak, saya janjinya kalau Bu Lela yang mati. Tapi udah mati. Belum. Ya bener, ini duluan mati daripada orang makanya. Ah, sering banyak terjadi begitu. Bagaimana? Banyak terjadi, umpamanya yang kita duga mati 3 hari lagi mati, seger. Yang lagi gagah. Mati. Mati. Bisa begitu. Iya, tadi mah nggak kedenger ya. Pokoknya serahin aja, tenang-tenang aja. Mending makan obat yang banyak, yang benar-benar resep dokter. Tapi Jangan sembarang obat ya. Yang saya pikirin duit ini saya belum juga dapat, ini belum juga mau mati. Duit apaan? Dapat duit dari Ibu Lela, Ncing Lela. Oh, yang kata tanahnya mau dijual? Iya. Jadi ngarep-ngarep kono? Asal dia mati kita dapat duit. Nanti mati kagak ketiban rumah bisa di situ. Jangan. Utang itu udah banyak banget. Kalau perlu kita doain biar dia panjang umur. Soal harta mah jangan direbut-rebutin dari begitu. Nggak halal. Ya. Nggak halal. Jangan, jangan. Ini contohnya nih, mati kagak akhirnya pindahnya kemari penyakitnya. Iya makanya. Ya Lela udah. katanya mau jual tanah kapan? Ini lagi ngomong sama Hansip. Belum tentu tanah dia, kalau tanah garapan, tanah pemerintah lagi. Kagak bakal, jangan. Cek dulu suratnya biar benar, baru jual, ya. Oh gitu? Heeh. Iya Pak, makasih banyak Pak. Ya. Makasih Pak RT. Sehari 2 hari ini makan-makan dah yang enak-enak. Heeh. Lah. Besono ini mah belum tentu bisa makan, Pan. Emang apa saya? Lu nyumpahin mulu orang mati sih. Ya kalau kita sakit kita mati kali, enak girang kali, resep kali. Ya, iya kapan ada umpamanya buat hitung-hitungan dari RT doang ngapain? Pete habis, Bro. Habis diborong. Ini. Belum bayar ini? Belum, Pak RT, talangin dah. Cuma 2.000. RT habis dapat duit. Tapi Talangin tangan, ada RT. proyek, Pak Talangin, RT. talangin tangan RT tuh. Beri sama dia dah. Dulu talangin dulu gitu. Talangin udah buat ke induk nanti gimana dah? Mau belanja gitu. Re, talangin tuh kesian, nenek-nenek tuh. Utangnya Belum bayar, udah hampir 50.000 ini. Ngapa? Dari tadi gua ngomong kagak denger. Ini nenek-nenek belum ada duitnya. Talangin tuh sayuran tuh bayar. Ambil-ambil aja dah. Tuh, gini kan Gini kan. bayar kayaknya. Ambil, ambil, ambil. Alhamdulillah. Ini nih. Talangin ya Pak RT ya. Nih, pare nih, bang kesehatan buat ini, Mak. Kasih, Mak. Kasih, Mak. Kasih, Mak. Kasih, Mak. Boleh bantu. Ambil aja. Lah RT saya biar bodoh gak orang, Mak. Iya. Loyarnya kayak apa, Mak? Enggak sangka ya. Iya. Kayaknya kalau datang kemari kasih teh, kopi kayak orangnya loyar. Ini ambil aja, ambil aja. Ambil lagi. Makasih Pak RT. Ambil, jangan takut ada RT saya ambil. Untung ada Nih. Pak RT. Nih. Kalau segitu nggak kebagian rame-rame. Kalau sini kan Iya. banyak. Emang sekarang saya ngolahnya kudu enak-enak lah, ada Cing Lela. Saya bukan ngomong sombong, biar budek RT-nya kupingnya tapi ininya, wah. Hatinya, Nih. Pak. Hatinya baik ya. Wah, wah. Alhamdulillah. Nih, doh. Udah. 10.000. Bilangin jangan takut sama si RT, ada yang bayar gitu. Udah, tenang. Sama RT. Iya, udah biar saya. Aduh. RT makasih Pak RT. Ya. Oh, Ah, lu minta duit sama RT ya? Bayar juga ya. Lo ya nggak sangka. Kerupuk kali kerupuk. RT. Satu aja tuh. Hah? Ya. Ini lo nih. Ah, itu 500 Pak RT. Jadi 10.500. 500. Iya. Ini 300. Kurang 200 ini. Kurang 200 nih. Ntar lu di kelurahan gua. Ini? Ibu Ini Nori bayar kerupuk. bayar kerupuk doang. Nori ngapa? Ya ampun. Katanya mau ditalangin. Nah, itu urusan dia. Aduh, gua mampus. Ini nggak bisa belanja lagi. Hati bisa. Nggak ada urusan. Tunggu jangan dulu, Nyero. Hati-hati, Mat. Ini udah hati-hati, Nek. Ngomong aja. Ntar gua, Tunggu, ini kan orang sakit. ntar gua, Lama amat. ntar gua jatuh nih, Mat. Mat. Tahan, Mak. Nyebut, mah nyebut. Ngomong aja lu berisik aja lu. Ngomong orang aja nyebut mah nyebut. Lu capek apa gimana sih? Lambat amat sih lu jalannya. Ini kan kakinya sakit juga. Ngomelin aja nih nenek-nenek. Habis kalau nggak diomelin lu nggak dicerewetin lu. Jalan lu makin pelan. Gua deh begini. Nek, Mama capek nih. Nek, Mama capek. Ya duit dari mana, Mat? Gak punya duit, nenek jangan jajan, Mat. Udah jajan. Nih gua mau tanya. Nih ntar makan sama apa nih? Kadal. Kok sama kadal? Udah habis, duit udah nggak ada, udah utang semua. Si Uguro udah ngutangin lagi. Semua udah habis. Kalau nggak ada apa-apa ntar anak lu gua elek, gua telan lu. Enak aja. Raksasa lu ya. Telan emang lu gandar-ruwo. Iya dong, habis kalau perut gue lapar, buah-buahan apa? Udah sedia belum bakal gue? Aduh, hebat juga lagi pada pelesiran. Nah, ini Air teh ya. Air teh. Ini menori. Nih, kok jadi begini? Ini tukar tempat atau bagaimana sih? Sakit, mak nih, kera kesel. Mikirin terus-terusan mau dapat duit 5 miliar nggak dapet-dapet, penghabisnya sakit. Tuh lihat dia. Ini siapa? Coba kacamata buka. Tuh, sehat kan? Dia mah sehat, Tuh, masa lihat. yang begini? Sehat. Lah, dulunya dikabarin 2 minggu lagi mati. Nih. Kok jadi sehat begini? Kita tunggu-tungguin yang mati, penghabisan kita yang pada mati begini sakit emak nih. Pak Angsip, tolong bawa ke dokter saya dong, Pak Angsip. Hah? Bawa ke dokter saya. Saya nggak ada waktu. Nggak ada waktu. Hebat juga nih urusan. Ayo kucemur pada. Ngiler no. Ini udah lama begininya. Ya begitu deh, selama nenek-nenek sini aja nih. Jadi sehat begini. Waduh. Sehat deh. Kali mah Pak Angsip. Hah? Yang diurusin nggak mati kali saya duluan mati kali begini. Bisa begitu. Jangan, Mak. Udah lama sakitnya. Udah lama. Apaan? Sakitnya ini Manori udah lama. Ya belum makan. Lah, mau siapa nawarin makan? Lu sih. Oh, jadi budeknya pindah kemari nih. Ini namanya ya enggak Allah punya kuasa. Ya enggak? Yang tadinya diduga mati, hidup. Soalnya hidup, diduga mati. Itu gua kata hidup. Nih, yang sehat begini makanya manusia mah di dunia jangan terlalu banyak lagu. Jangan banget ensok nih begini. Kok ngomelin sih? Oh, akhirnya iya bukan ini. Coba Pak RT tanya, Pak RT tanya. Ini mengapa mulanya ini? Aku jadi begini nih, Pak RT. Hah? Jadi begini. Mulanya ngapa? Jadi begini. Ini bisa begini bagaimana emang? Ini kena darah tinggi, kena kesel, nahan kesel sama nenek-nenek ini. Barang-barang udah dijualin habis semua, mati juga belum. Nah, akhirnya dia di darah tinggi. Jadi itu apa, timbul darah tinggi, akhirnya jadi begini nih. Pantes kelihatannya dia begini-begini. Coba tanya lagi. Ini bisanya begini? Sakit. Hah? Sakit. Piknik. Bersihan. Orang sakit diseksa. Dia habis piknik, jatuh. Ini bukan mati sakit nih, mati lawan ngomong lu di bandar dia nih. Sakit saya. Berobat. Mau berobat. Berobat. Mau. Susah sih orang kalau nggak mau berobat mah. Mau. Itu jelas itu. Aduh, Mat. Udah deh, bawa Mat bawa pulang. Lalu nih buati obatin di rumah ya. Aduh. Iya, emang diobatin. Heran apa ini jadi sehat bener nih. Ini stres nih gara-gara stres. Pikiran. Ayo, Mak. Pulang. Ya, ya, anak keceret. juga dah. Angkat, Mak. Terima kasih. Jatuh gue nih. Jatuh nih, Mat. Orang mah dikatakan bakalnya namanya 2 minggu lagi mati. Hidup. Hah? Hidup. Ini dikatakan 2 minggu lagi mati. Ya jadi hidup. Oh no, dia kan mengatakan kan 2 minggu lagi mati. Lu aja nerusin dah hidupnya. Gua jadi kagak diseksa. Hidup. Lah iya hidup. Yang sehat benar itu yang lagunya banyak banget. Nori. Nori. Iya Nori, apa gua kata Nori? Jadi begitu. Ya enggak? Oh.